En welkom op het 48e Poetry International Festival. In het komende uur hoort u 3 van onze festivaldichters. En dat zijn Kawala, Roberto Amato en John Kinsella. Mijn naam is Feline Streekstra en ik zal de dichters kort bij u introduceren. Gezien ons internationale publiek en om ook de dichters de mogelijkheid te geven te weten wat ik over ze te vertellen heb, zal ik de introductie steeds in het Nederlands doen en ook even kort in het Engels. Tijdens deze lezingen en alle lezingen van de dichters in het theater zult u op de achtergrond kunstwerken zien uit de Poetry and Art Tour. Een tour die dit jaar alweer voor de 6e keer op rij georganiseerd wordt. En de tour brengt u langs 25 Rotterdamse galeries die zich allen bij de manifestatie hebben aangesloten. Tot en met zaterdag kunt u de tour nog volgen en inschrijven kan hier in de foyer. Als eerste hoort u de dichter Kawala uit Frankrijk. En daarbij ziet u een werk van Georg Bohlen met de titel Landscape 22. En dat is te zien bij Galerie Christian Auwens. Uit de poëzie van Kawala spreekt vaak een oprecht enthousiasme en een fascinatie voor specifieke verhalen en geschiedenissen, die zij ver en verder uitdiept. Van de Begijnen tot Virginia Woolf of een gevonden brief in een hotel in Amsterdam. Deze verhalen verweeft zij door gedichten die uitgebreid verhalend zijn en tegelijkertijd de narrativiteit en lineaire vertelling continu onderbreken door veelvuldige repetities, zijgedachten, voetnoten, subscripts, superscripts en allerhande verwijzingen. Het gedicht dat zij zo dadelijk zal lezen heeft zij speciaal voor het festival geschreven. En daarbij had ze het thema ik, dat dit jaar centraal staat op het festival, in gedachten. Het is een zeer bijzondere en spannende samenkomst van een persoonlijke ervaring en een zeer grote poëtische verbeelding. Een bijna episch verhaal, een reis van een opgevoerd personage gegoten in een eigenzinnige vorm die niet alleen op papier bijzonder en visueel interessant is, maar ook hier live op het podium indrukwekkend. So first up is French poet Kawala. Her poetry often expresses a sincere interest and fascination for specific stories or histories. Virginia Woolf, for example, but also a found letter in an Amsterdam hotel. These stories are woven into poems that are narrative, while at the same time the narrative is constantly disrupted by frequent repetitions, subscripts, superscripts, side notes, footnotes, and references. The poem she will read now is written especially for this festival and is a very special union of a personal experience and endless poetic imagination, all in an exciting, intriguing, and unique poetic form. Not just on paper, but also live on stage. So please welcome Kawala. Iris Jack dit « Qui n'a envie d'embrasser errer? Qui n'a envie d'embrasser le monde qu'encore elle ne connaît? Ce monde depuis son cœur, naissant au fur et chut, chaque chute, chaque boum, chaque tchikaboum, chut, chaque chute, chaque chose en sa mesure, son rythme et son temps. Qui n'a envie d'embrasser le monde? Qui n'a envie de, qui ne voudrait tenir dans ses bras de ce monde le corps? Qui n'a envie de, qui ne voudrait tenir? Qui fort, qui ne veut fort tenir, retenir amarrage, qu'appareillage vers et lieu? Qui ne veut que vogue I de l'aimer, an eye of aim et ses buts? C'est flinguer l'inverse d'aimlessness, c'est buter sur la langue d'Iris Jack qui, elle, sait autour d'elle-même se nouer. C'est but en va. C'est but en herbe. But devenu bat et n'est pas verbalisation, ni animalisation, ni animalisation. Hey, Pity, tu veux pas m'aider? Qui n'a envie d'embrasser le monde? Qui n'a envie de, qui ne voudrait tenir? Qui fort, qui ne veut fort tenir, retenir amarre, qu'appareillage vers et lieu? Qui ne veut que vogue I de l'aimer, an eye of aim et qui n'a envie que naisse ce monde aussi par piper l'élaboration progressive des idées par la parole, dit Iris Jack.
Dit, à la veille du départ, Iris Jack explorant du building 006, Officers Mess in a Maryland of Dutch Navy. Dit, à la veille du départ, Iris Jack explorant du building 006, le second étage. Jack Iris, ivre, rit, de spectres en spectres, vole, vrille, joue aux osselets. Jack Iris, de cabines en officier, ivre, entre, erre, entre tous et toutes, toutes ouvertes et vides. Toutes, tout récemment occupées, encore il y a une semaine, depuis ainsi toutes, tout homme, femme de ménage, absent, absente, en grève, du quai, salut-il, yel, toutes, tous, Iris Jack s'éloignant. Toutes, tout récemment occupées, encore il y a une semaine, depuis ainsi, toutes, lumières allumées. Toutes, tout récemment occupées, encore il y a une semaine, depuis ainsi, toutes grandes écartées, les portes des cabines de tout un étage déserté. Jack Iris R, embrassèrent, c'est pour une nuit son homeland, jusqu'à y trouver même à Yale une lettre adressée. Dear Iris Jack. Le lendemain, depuis le pont du bâtiment des Amarants à son dictaphone, Iris Jack dit « C'est aimer et sans savoir le but, y aille. C'est aimer et sans savoir le but, y aller. Aille part et ce que aille fuit, tout point de fuite, farpette, fugue, toccata, tout point de fuite donne perspective globeuil. C'est aimer et sans savoir le but, y aller. Aille part et ce que aille fuit, c'est... Parfois, par fuir, mais nécessaire, qu'amer revienne. Ce qui est amer à la bouche est doux au cœur. Parfois, par fuir, mais nécessaire, qu'amer revienne, pour qu'aimer revienne, quand de cet amer. Un amer est un point de repère fixe et identifiable sans ambiguïté, utilisé pour la navigation maritime. Parfois, par fuir, mais nécessaire, qu'amer revienne, pour qu'aimer revienne, quand de cet amer, aïe s'éloigne, qu'aille s'éloigne, d'aille même. Respire, c'est des ris, d'herbe, rêver, vert, c'est désert. Pas qui fait fuir famine et économo-guerre, armée et traverser la mer, les murs et la mer. De celle-ci, ce jeu ne peut parler. C'est une autre nécessité dans ce jeu. Respire, c'est des ris. D'herbe, rêve vert, c'est désert de fuir quelque chose qui, au-dedans, fait prison, si trop longtemps, si fanant, ainsi s'en enfuir nécessaire. Parfois, par fuir mais nécessaire, qu'amer revienne, qu'aimer revienne, quand de cette amère, aïe s'éloigne, qu'aille s'éloigne d'aille même. L'amour est emmené de toutes les parties et l'amour est laissé cet aimer-ci qui dit « De tous les territoires du cœur, aïe connaît le présent. » C'est faux, c'est fou, c'est totalisation. Alors, aimer et parfois parfuir vers ce que aille ailleurs vit et ressent sans le savoir encore. Une là surgit. Ce monde, depuis ce centre, naissant avec fureur et la douceur d'une fourrure sous laquelle tout vit. Pas peau morte sur vieille peau, quoi. Une là surgit. Ce pourrait être surgissement dans ce monde. Ce cœur, mon cœur d'une rue, un square, un champ de cacahuètes, deux pics formant cornes, une vallée, une rivière, une rizière. Ce pourrait être un reg, un champ de glace, un iceberg, un petit bois, un précipice, un canyon, une ville cernée de hautes collines depuis lesquelles le souvenir de tirer. Ce pourrait être une histoire d'amour naissant sans ascenseur et le début d'un mois qui ne s'arrête pas. Ce pourrait être une histoire de science-fiction post-patriarcale, une radio pirate, un tapis, son motif, un écrin, une horde, un hameau, un scénario sculptural et une sculpture musicale, un caillou, des canaux, des communs, a commitment, un mythe, les Amazones libérant les Sabines, une dune, une revue, une variation, hébergée, une nouvelle oasis, tout un quartier, les alentours d'un geyser, un cours d'arabe pour un cours de français, un glacier se reformant, un engagement, une sorcière guérisseuse qui n'a pas été brûlée, une plaine herbeuse, une espèce nouvelle, dit Iris Jack. Iris Jack dit: au cœur est un volcan cheval, ailleurs aille. Une île y a surgi, se forme insouciante de la place, de la forme, de la place prise. Seul ce qui se forme, c'est qu'au cœur est infini. La forme finie en perd la mémoire. Seul ce qui se forme, c'est qu'au cœur est infini, qu'est infini l'espace inconnu, ce cœur créant. C'est à chaque fois inédit, ce faisant, mémoire m'en revient.
Seul ce qui se forme, c'est qu'au cœur est infini, qu'est infini l'espace inconnu, ce cœur créant. Sans repère, l'amour et la mer accrochés à la moue des lèvres compas. Sans repère, c'est voguer à vue vers ce qui ici sera découvert. Surprise. On m'a dit, l'île, c'est seabed, soulevé, au plateau corail. Au centre, la source douce étirée depuis le cœur de la terre, lac, l'altitude et cascades caressées par les nuées. Tout goutte d'eau dorée. On m'a dit, en vient un chant, paysage minéral vivant. Top. On m'a dit, en vient un chant, paysage minéral vivant. Mais de qui, quoi, vivant? Du lac d'Atoll, l'eau grise, beige, noire et bleue, Aïe n'avait voulu, pu explorer. Mon cœur intranquille, les branchies à Aïe font défaut. Mais de qui, quoi, vivant? Du lac d'Atoll, l'eau grise, beige, noire et bleue, Aïe n'avait voulu, pu explorer. Mon cœur intranquille, il y a peur dans cet embranchement de ceux de qui il serait découvert. Ah, il n'avait voulu pu explorer, mon cœur intranquille trop tremblait pour, dans mes bras, retenir les amarres, les cordages, supporter l'appareillage. Au cœur a été invité l'inexploré, grottes et pistes de danse, de leurs cendres sont renées. Un vent soufflé nouveau, ça grouille, c'est le monde d'Aïe et de l'aimer au cœur d'Aïe. Mon cœur est un territoire sexe et plèvre, rituellement infini. Il n'y a pas de périphérie, tout du cœur est centre. Ainsi, on ne peut en savoir ni bord ni abord, dit Iris Jack. En un battement de cils, de cœur et sur l'île, Iris Jack est arrivé. Coulent des falaises grises de très belles fleurs chatoyantes, grosses et grasses. Île. Coulent des falaises grises de très belles fleurs chatoyantes, grosses et grasses, chatoyantes black and white, flashy 80s, jaune canari, vert sapin, turquoise et grenade. Coulent des falaises grises de très belles fleurs chatoyantes, grosses et grasses, chatoyantes black and white, flashy 80s, RVB réverbérant tout magnétisme, toute longue longueur d'onde, onguant langues et ongles. Coulent des falaises grises de très belles fleurs chatoyantes, grosses et graciles, chatoyantes black and white, flashy 80s, RVB réverbérant tout magnétisme. De plein fouet, les lanes térahertz sont renvoyées, terra-cœur. Pourrait-ce être une forme d'écoféminisme végétal? De plein fouet, les lanes térahertz sont renvoyées, terra-cœur. Dans la gueule de qui leur envoie? De qui voulait rapter leur libido? De plein fouet, les lanes térahertz sont renvoyées, terra-cœur, dans la gueule de qui les leur envoie. L'île surgit et zone blanche et tient à le demeurer. Il y a plein de panneaux, ici, pas de réseau. Font fuir et débordent les forêts de très hauts arbres, eux-mêmes agencements de tout petits arbres secs. Grands, comme l'empan, d'une main, la profondeur, d'une bouche, si ici les bouches sont, sensiblement, mienne. Font fuir et débordent les forêts de très hauts arbres, eux-mêmes agencements de tout petits arbres secs, comme un coup de trick soft silicono-veloutonné, qui, quand ils champignonnent les uns sur les autres, se gorgent caverneux. Dans cette forêt, en les fleurs et les arbres érotiques, avec délice, se cachant, guettant autres vivants, rôdant ici, Iris Jack dit « Queen Tales seront pour moi de ces arbres les noms. Mais ici, comment les appelle-t-on » dit Iris Jack, retrouvant le plaisir de retrouver la marche, d'arpenter forêt et lits de rivière, ruines pierreuses de terrasses fruitières et rails de chemins de fer abandonnés l'hiver. Crapahute dans les sous-bois, se fait embrasser par les ronces, salue ânes et chevaux et oiseaux et saute bois et escalade roche, saisit l'espace, estime force, fatigue et heure où le ciel sera noir. Iris Jack arrive à un bivouac dont depuis loin le feu brillait et se dérobait. Là, autour, amis, gens et animaux. Là, autour, amis, qu'Iris Jack reconnaît. Ash Katerimona Chekopal, Pseroni lemoksha perinorma. Alimirna pol ruix et porna. Porna sperino la morte pi folgune. Psst, tcha, tcha, Giorianol tepiksha.
Ashmonis periru xe kopal, psero porna luxari rochti pêche, pêche, psé pêche. Mais Iris ne jacque rien, ne jacte chi. C'est trans dans tous les sens, mais tous et toutes, genre et espèces, vivants, articulant ou modulant, chantant ou, toutes, tous, dans une poussière, toutes ont l'air de se comprendre, de comprendre quelque chose. Elles les regardent fascinées. Tous, toutes, dans une poussière dorée, disparaissent, s'envolant, riant, laissant Iris Jack face à qui Jack Iris fait face. Par-delà le feu, qui est assis, immense, en chemise, sa veste jetée à côté, porte un masque. Ce masque, de papier, de bois et de carton, de pampilles et de bits colorisés, de fer et de verre noir, le détaillant Iris Jack dit « Par-delà le feu, faudra-t-il sauter pour le masque t'arracher ?» dit Iris Jack, entendant monter un chant. Cheyoni pseyoka plenimeya che psolute yomino deleci psekoniale copie. Merci. Thank you so much, Anne. De volgende dichter is Roberto Amato. Uit Italië. En het werk dat u ziet is een licht zelfportret van kunstenaar Twan Horves, te zien bij Galerie Phoebus. Amato debuteerde pas na zijn 50ste als dichter, maar groeide al snel uit tot een van de meest originele stemmen in de hedendaagse Italiaanse literatuur. Zijn poëzie is licht van toon, bezit een zekere helderheid door zijn over het algemeen korte regels en eenvoud in stijl. Maar uit veel van zijn gedichten spreekt een grote existentiële twijfel. Er worden veelal dan niet retorische vragen gesteld waarop het antwoord uitblijft. In een van zijn gedichten uit De Bomenontwerper schrijft hij: Maar wat wilde ik je ook weer zeggen? Is het mogelijk dat woorden zo ontkoppeld zijn, of zou ik niet weten hoe ze verloren gingen tussen jou en mij? Sta mij een onbewuste metafoor toe, als postduiven die niemand weet af te richten. Deze duiven hebben een terugkerende aanwezigheid in Amato's gedichten. Maar de duiven op het schaduwrijke pleintje zijn nooit zomaar duiven alleen. Het kunnen net zo goed eksters zijn. Of misschien bevinden ze zich niet eens op het schaduwrijke pleintje, maar eigenlijk in een mortuarium. Het constant in twijfel trekken van beweringen en het bezien en herbezien van situaties kenmerkt de poëzie van Amato. Hierdoor belicht het werk de complexiteit van het leven, de dood van menselijk contact, relaties, geloof en liefde, en roept het op subtiele wijze vragen op over de schijnbare vanzelfsprekendheid van de wereld om ons heen en ook door Amato's zelfironische toon van die van de mens en het leven zelf. So next up is Roberto Amato from Italy. Amato's poetry has a certain lightness to it because of the simplicity in style and language. Much of his work, however, shows existential doubt. Questions, either rhetorical or not, are constantly raised, to which the poem never gives an answer. In a poem from The Designer of Trees, he writes, But what is it I wanted to tell you?
Is it possible that the words are so disconnected or, I don't know, lost between me and you? Allow me an unconscious metaphor, like carrier pigeons that no one can train. And these pigeons are often present in Amato's poems, but whether the pigeons on the square are actually pigeons and whether they are actually on the square, we can never be sure of. His work emphasizes the complexity of life, death, human contact, relationships, belief and love, and it raises questions about the world around us, and due to Amato's self-ironic tone about people, about life, about ourselves. So please welcome Roberto Amato. From l'acqua alta. Talmente poco tempo per scriverti. L'eternità si è contratta e mia moglie mi porta via. Anche lei sembra una donna molto stanca. Non ha più voglia di farmi visitare tutti i luoghi della terra. Ma se le dico di lasciarmi qui dove potrei scriversi in tanta pace, lei si rianima. Mi dice che la pace non è mai santa e io sono un uomo accidioso. Dice che non ho niente in testa a parte farmi un amante. Sì, può darsi che lei abbia ragione, ma l'eternità si è ridotta di moltissimo e a me piacciono questi angeli. Li capisco profondamente, so quello che mi dicono. So perché mi accarezzano. Per loro sono rimasto un coetaneo. Mi guardano giocare e mi consigliano. Leggono i piccolissimi libri che scrivo, che taglio e che cucio, che rilego da solo, che illustro con immense tavole sinottiche. Io questa notte sprofondavo nelle sabbie mobili. Il letto si piegava su un fianco e non c'era salvezza nemmeno sulla tolda del guanciale, dove lei che credeva di navigare verso Gerusalemme si sollevava sulle punte dei piedi e si metteva in croce come un albero e lasciava che il vento le gonfiasse la camicia di mussola. Ha sempre avuto questa mania delle navi e dei viaggi. Questa notte pensavo che Venezia non è sull'acqua, il cielo si riflette nel deserto. Così funzionano i miraggi, l'aria calda si alza e si increspa e la luce dicono a queste rifrazioni. Così si formano i gondolieri e le case che dondolano e poi ci sono gli alberi che crescono sul fondo della laguna e le foglie qualche volta si sciolgono alle correnti come i capelli mossi di Evelina. I piccioni di questo oscuro campiello sono del tutto neri e non traversano l'acqua in volo. Camminano su ponti che hanno scale di pietra e spallette dipinte con la tempera all'uovo. Forse non sono veri piccioni e sono astuti come gazze, come priori che contemplano il fondo del canale da campanili astronomici. Forse sono piccioni mortuari, pazientemente aspettano l'acqua alta. Non voglio che nessuno mi accompagni oltre il ponte, dove l'ultima scala scende l'acqua e i gondolieri si perdono. Non voglio che nessuno veda quello che vedo io e che mi è destinato forse per uno sbaglio degli uccelli. I piccioni mi guardano con una certa dolcezza che non ti aspetteresti da loro. Oltretutto non era me che aspettavano. Io non sono nemmeno di qui non ho amici, conoscenti, e non sono mai entrato in un panificio, in una polleria o in questi piccoli negozi per turisti. Eppure gli uccelli mi fanno cenno di seguirli, rallentano perfino il loro passo saltellante perché io non mi perda. L'acqua è verde come un infuso, una minestra di ortiche sfatte,
La bollitura è andata troppo oltre per un tempo infinitamente protratto che non è più misurabile dagli orologi delle cucine. Dei pesci non è rimasta neppure la lisca e il rosso degli intonaci non può che specchiarsi nei canali celesti. Io lo dico all'attonita, alla svagata Evelina. Dove potrebbero sciogliersi tutte queste case? C'è un altro luogo, una pirofila diversa. Del mondo non è rimasta che questa minestra di case, speziata dal corno nero di una gondola. E non c'è un animale, un uomo, o una pianta o un'alga dalla fattura di pesce, un lichene o un mitilo, un'unghia nera che galleggi o che graffi questa acqua. From il disegnatore di alberi. Eppure succede quando ti metto una mano lì, dove ti sembra di sentire un dolore particolare e invece non c'è nulla, o almeno io che non sento niente resto a guardare il punto, dove il dito ha trovato l'aria o una cosa ancora più trasparente. Ma che volevo dirti? Possibile che le parole siano così scollegate o, non saprei, perse tra me e te? Permettimi una metafora incosciente, come piccioni postali che nessuno sa ammaestrare. Mi dirai che tra me e te esiste un mondo che non si vede, un mondo di bambini e di scuole, e di fette di pane imburrato e di grandissimi cappuccini. Poi c'è una striscia di cielo e una strada che ci si specchia e che ti fa camminare. E poi c'è questo vuoto che non è una somma di assenze, nemmeno una cosa che procede per sottrazione, ma non è mica complicato, sai, anche se a dirlo così sembrerebbe. E io non sono lì, quando apri la porta di casa tua e il cane ti corre incontro insieme al tavolo, alle sedie, a tuo marito che ha quella faccia da persona mite e invece cova un risentimento astratto. Ci è capitato di entrare in luoghi sconosciuti, ad esempio il mio bagno o il tuo ripostiglio delle scope. Poi abbiamo osservato a lungo i nostri animali domestici, soprattutto il tuo gufo, secondo te un untore. E le ore che abbiamo passato a controllare una per una tutte le stelle del nostro semicielo, che ognuna fosse al suo posto e che nulla fosse cambiato senza il mio assenso. Ma in fondo ho sempre detto sì. Sono stato d'accordo con tutti i mutamenti e in questo sono come tuo marito che ti lascia spostare i mobili, anzi che non se ne accorge nemmeno. Ma forse tu non li sposti i mobili e ti piace solo pensarla diversa, la tua casa. Io invece ho delle idee piuttosto precise. Il letto va messo in cucina perché quello è il luogo dove si sogna. I divani nel bagno, lì la vita è durissima e in ogni caso sfugge e va presa per i capelli. Dopo si deve solo riposare. Mi piacerebbe dire a tuo marito, ma tu ce l'hai il senso lirico del mondo? Lui ci penserebbe solo un momento, poi mi direbbe, non lo so. Io credo che lo guarderei con un disprezzo infondato come l'amore degli sguatteri e forse gli strapperei un capello e glielo farei in 4. Sia chiaro, gli direi, non è un gesto sensato, ma è l'unico che mi viene. D'altra parte il senso lirico del mondo uno o ce l'ha o non ce l'ha. From lo scrittore di saggi. Bambini, nella lunga foresta che nascondeva una luna spinosa sotto ogni foglia. Le briciole le mangiavano i topi e le rane ridevano da far venir la pelle d'oca. Eppure noi, fianco a fianco, risalivamo il mondo dalla parte degli alberi. Essere un albero non è facile. Vedi, Teresa, questo nodo tra i rami mi lascia solo un filo di respiro,
un capello per sopravvivere, e il dolore non basta mai, il dolore che provo a immaginare la bellezza dei fiori, la cupidigia dei rospi, la mia avversione per le stelle, la passione crudele per i dolci, questa vita che scorre, che cammina sui fili della luce come una coturnice selvatica. Sai quegli uccelli tutti bianchi con un ciuffetto che dà sull'azzurro e i piedi dolci come quelli dei bambini. Se tu riuscissi a rompere il voto del silenzio, credo che le parole avrebbero un tuorlo rosa. Io non li so covare i miei pensieri, li lascio liberi, mi escono dalla testa come rizomi. Sono pensieri sotterranei, il mezzanino non è detto che sia dalla parte del tetto e delle coturnici. Anche agli angeli piace scavare vicoli nell'umidità dei cieli, passaggi per noi santi che abbiamo tutti questa vocazione idrofila. Il mio amore celeste non ha uno scopo preciso, non fa nemmeno girare le margherite, ma la castità della margherita e la sua solitudine meravigliano le comete, che da lassù la guardano aprirsi e poi socchiudersi e prepararsi per la notte, con la rugiada lavarsi i piedi. From Le città separate. Una lettera al giorno, ma non lo so se mi faccio le condoglianze o mi annuncio qualcosa di triste senza un soggetto preciso. Più che altro sono postille lugubri, disastri. È accaduto proprio così. Ho inciampato in un piede dei miei, ho perso l'equilibrio e mi è venuto uno stupido gioco di parole. Ho detto: Ada, sono più squilibrato di un esametro levantino. Lei mi ha guardato con quella lunga faccia da cammella, come fossi il postino in persona, ma io le ho confessato che le lettere le lascio qui, anche se lo capisco che sarebbe bellissimo spedirle e poi riceverle, magari a giorni alterni. Ma vedi, Ada, il mondo non è mica circolare e non c'è niente di girevole, a parte me che non trovo pace e sogno di volare come uno spiffero. Tu mi dici che finalmente sono morto, che non se ne poteva più della mia lunga agonia. No, non è vero che è andata così. Sono in un dormiveglia lamentoso. Forse mi fanno male i denti o le radici dei capelli. Faccio pensieri malinconici. Il sole è nero con brutti raggi verdi, il prato è bianco, i fiori trasparenti ma sporchevoli. Insomma, sono stanco di morire 3 o 4 volte la settimana solo per farti piacere. E te lo dico sinceramente, neanche la vita eterna mi interessa più di tanto. A un certo punto uno dovrebbe scegliere, spogliarsi davanti allo specchio con l'idea che San Francesco fece così e che dunque l'esempio è buono. Poi dovrebbe parlarsi e ascoltarsi bene. Ma tu hai qualcosa da dire prima che vengano gli infermieri? Ecco, più che altro pensavo a quello che potrebbe fare mia moglie. Barricate di mobili, oppure mi consegnerà come Giuda e le daranno in premio la mia pensione di invalidità. Ada, dovresti dirmi una cosa. Se Santa Chiara si è nascosta da qualche parte, la casa non è grande, ma lei sa attraversare i muri, oppure diventa piccolissima. Io non sono nessuno e Chiara certo non me la merito, però tu la dovresti smettere con tutte quelle trappole. Ho abitato in cantina 55 anni e giuro non ho mai visto un topo. Gli infermieri diranno che sono un uomo cattivo perché mi graffio le mani e i piedi e magari diranno che ho murato la mia innamorata in un mezzanino. Gli infermieri seguono certi loro pensieri ossessivi e chi li manda qui, te lo assicuro, sragiona. Questi sono gli ultimi attimi. Non si può valutare niente, non è come avevamo previsto. Forse resterà il sole, ma credimi, attaccata a un capello. Poi non è detto. Lasciami provare a sciogliere
un suono. Non so se una vocale o un sibilo. Mi piacerebbe dire il tuo nome tutto intero e che restasse impigliato negli alberi più alti. I piccoli volatili sapranno cosa farci. Sarà un bellissimo chicco d'uva per loro. È stato il tempo che ha giocato sempre contro di noi, un tempo incredulo e ogni volta timoroso di un passo falso. E allora questi pochissimi minuti ci sembrano talmente importanti che li dobbiamo sciupare per forza. A volte mi capita così. Ti scrivo ma non riesco a capirmi. Valuto tutto, la durata del respiro, sento battere il cuore ma non è proprio il mio. Tu dovresti rispondermi che le mie lettere ti lasciano senza fiato. Dopo sarebbe facile risalire. Sì, sono disceso lungo la mia vita e le radici ce l'ho in mano. Mi prendo per i piedi, mi appendo, lascio che dalle tasche scivoli via quasi tutto. Ancora una cosa prima di morire. Credo sia bene scrivere per qualcuno una lettera a 4 mani. Mettiamo prima la nostra età, la nostra professione, il giorno che abbiamo fatto finta di sposarci e ci siamo scambiati 2 anelli d'aria e la chiesa con la Madonna della Rosa che ci guardava un po' male. A questo punto si tratta solo di firmare un documento che ormai non è più nostro. Ecco, mettiamo qui i nostri nomi. Grazie. Thank you, Roberto. U ziet bij deze laatste lezing een werk van Jelle Rietveld uit de serie Stimuli en dat is te zien bij Galerie Zigzerp. Voor de laatste dichter van dit programma, John Kinsella uit Australië, geldt dat taal en daarmee poëzie altijd politiek is. Zijn werk is activistisch te noemen en wordt zeer beïnvloed door zijn politieke visie. Zichzelf als een veganistische, activistische, pacifistische dichter karakteriserend. In een e-mail schreef hij: wat mij betreft moet poëzie helpen de wereld te beschermen tegen de vernietigers. Poëzie is een machtig, geweldloze vorm van verzet. Dit betekent echter niet dat zijn werk louter als een vorm van activisme of zelfs propaganda gezien kan worden. Kinsella weet als geen ander de complexiteit en ambiguïteit van poëzie te bewaren in gedichten die toch een expliciet statement maken en misschien de lezer zelfs oproepen tot actie. En de complexiteit schuilt zich bijvoorbeeld in de complexe syntaxis en soms zeer specifieke vocabulaire, dat bijvoorbeeld betrekking heeft op het Australische landschap, dat een grote en belangrijke rol speelt in Kinsella's poëzie. In het bijzonder het West-Australische landschap en diens ecologie en landelijkheid vormen de achtergrond van veel gedichten. John Kinsella geeft morgenavond een lezing over het schrijven van activistische poëzie in deze zaal om 8 uur. Nee, in de grote zaal om 8 uur. For the last poet of this program, John Kinsella, poetry is always political. His work can be considered activist. In an email he wrote, "For me, poetry must help protect the world against the destroyers. Poetry is a powerful, non-violent form of resistance." This does not mean, however, that his work is merely propaganda. Kinsella has mastered the art of writing complex and ambiguous poems that also make a clear statement, maybe even motivate people to come in action. Complexity can be found in syntax and the use of often very specific vocabulary. Tomorrow night, John Kinsella will give a talk on how to keep ambiguity in activist poetry. But first, please welcome him here tonight. John Kinsella. Hi, I'm going to be reading from books, so you'll see me moving around a bit. I like to move around. I'm not very good at being static. I write poetry
So you're going to get some talk between the poems. I'm afraid that's what I do. I write a poetry that comes out of a place that is stolen. The Balladong Noongar people, the indigenous people of the region where I live in Western Australia, had the land stolen from them. And there's an ongoing process to try and rectify that injustice. Against the conservative majority of Australians, this is a very difficult thing. But there are people deeply committed to rectifying this issue. And I'm certainly one of those. And so everything I read tonight is in the context of writing a place, though I love, and my family are Irish famine migrants from the 1850s. It means nothing. 30, 40,000 years of culture was pushed aside and displaced by my colonial forebears. I am culpable for that. I'm not innocent. And I feel very passionate about that complexity. I'm going to begin, though, with a poem called Drowning in Wheat, which is about rural Western Australia, which I write a lot about. Drowning in Wheat. They'd been warned on every farm that playing in the silos would lead to death. You sink in wheat slowly, and the more you struggle, the worse it gets. You'll see a rat sail past your face, nimble on its turf, and then you'll disappear. In there, hard work has no reward. So it became a kind of test to see how far they could sink without needing a rope to help them out. But in the midst of play, rituals miss a beat, like both leaping in to resolve an argument as to who'd go first and forgetting to attach the rope. Up to the waist and afraid to move, that even a call for help would see the wheat trickle down, the painful consolidation of time, the grains in the hourglass grotesquely swollen, and that acrid chemical smell of treated wheat coaxing them into a near dead sleep. The story behind that is when I was a child, my brother and I were playing in a silo, grain silo, on the massive farm my father ran, 30,000 acres. And it was poisoned wheat, and we were jumping in and doing that. And it actually happened. And he heard our muffled calls, and he never went out to this part of the farm, which was literally 5 kilometres from the house, and pulled us out. And so, yeah, it was one of those very strange moments. To put it mildly, the silo. This is also another poem about the grotesque of the rural and the weirdness and the isolation and the conversations that don't happen. And this has a traumatic story behind it. The silo. Visitors, as if they knew, never remarked on the old silo with its rammed earth walls and high thatched roof, incongruous amongst the new machinery and silver field bins, nor the workers brought in at harvest time, trucks rolling past the ghostly whimperings, snarls and sharp howls cutting the thick silos baffling. Nor, when the bumper harvest filled every bin and the farmer was hungry for space, no one ever mentioned bringing the old silo back into service. This had been the way for as far back as could be remembered. Thin sprays of baby's breath grew around its foundations while wedding bouquet sprouted bizarrely from the grey mat of thatching. The sun had bleached the walls bone white while the path to the heavily bolted door was of red earth, a long thin stream of unhealthy blood. Before those storms which brew thickly on summer evenings, red-tailed black cockatoos settled in waves, sparking the straw like a volcano, dark fire erupting from the heart of the white silo, trembling with energy deeper than any anchorage earth could offer, and lightning dragging a moon's bleak halo to dampen the eruption, with thunder echoing out over the bare paddocks towards the farmhouse, where an old farmer consoled his bitter wife on the fly-proof veranda, cursing the cockatoos, hands describing a prison from which neither could hope for parole, petition, release. I spend a lot of my life standing in front of bulldozers and trying to stop forests being destroyed, which is a favourite occupation of the powers of Australia. They like to clear forests, and there is very little left, but they especially want to clear the little bit that's left. And I have a profound dislike of chainsaws. Chainsaw.
The seared flesh of wood cut to a polish deceives the rip and tear of the chain, its rapid cycling a covering up of raw savagery. It is not just machine. In the blur of its action, in its guttural roar, it hides the malice of organics, cybernetic, empirical, absolutist, the separation of church and state, conspiracies against the environmental lobby, enforcement of fear are at the core of its modus operandi. The cut of softwood is deceptive, hardwood dramatic. Just before dark on a chill evening, the sparks rain out. Dirty wood, hollowed by termites, their digested sand deposit, capillaried highways imploded. The chainsaw effect. It is not subtle. It is not ambient. It is trans-nothing. A clogged air filter has it sucking up more juice. It gargles, floods, chokes into silence. Sawdust dresses boots, jeans, the fields. Gradually, the paddock is cleared. Gradually, the paddock is cleared, the wood stacked in cords along the lounge wall. A darkness kicks back, and the cutout bar jerks into place. A distant chainsaw dissipates. Further on, some seconds later, another does the same. They follow the onset of darkness, a relay of severing, a ragged harmonic stretching back to its beginning. Gung-ho, blazon, overconfident, hubristic to the final cut, last drop of fuel. This festival is about the self and maybe the lyrical I, what constitutes the unified self. I have a committed belief as an anarchist, pacifist and vegan, a deep commitment to the idea that the I is part of a larger group, it's part of the community, and I believe in consensus. I believe that we all have responsibility and that we all speak together, and that doesn't mean the self isn't important, but it's important because it's part of something else. And I strongly believe in community action and activity. Skeleton weed, I should explain. On Australian rural properties, when I was a kid, I had to sit on a thing called a raft, dragged behind the tractor with 3 or 4 other kids on it, looking at the ground very closely to try and find this thing called skeleton weed. It looks like a skeleton, literally. And if it gets in machinery, it wrecks the machinery, and it's a really damaging thing. And farms get quarantined, shut down if you find it. I used to hate doing this as a kid, and all I'd say was, fuck, I wish I could find it so they'd shut the farm down and never have to do it again. But, I had problems with the whole mono-agriculture thing already. Anyway, skeleton weed generative grammar. 1. Finite state. The I takes in what is said. Yes, it is easily led across the floors of discourse, only to find itself a force easily reckoned with. There's no point in stock taking arrears, as fleshly interests tell you nothing except acceptability and taboo. Take skeleton weed infesting the crop, rosette of basil leaves unleashing a fatal stem with daisy-like flowers that drop into parachute clusters of seeds. One missed when they scoured the field. Men and women anonymously clothed, seated on a spidery raft, dragged behind a plodding track. The monotony testing the free will factor can lead to disaster. 2. Phrase structure. Analysing the constituents, we examined the wool of sheep for freeloading skeleton weed seeds, their teeth specifically designed for wool. The Ag Department have decided they are selective, though admit our investigations will help their research. Transformational. One year, the farmer asked us if we felt guilty for missing one and hence ruining his would have been bumper crop, quarantined the following year. Losing his unseeded would-be bumper crop, ruining his credit rating, his marriage, his sons and daughters' places at their exclusive city boarding schools, his problem with alcohol, his subsequent breakdown and hospitalisation. We remained and still remain passive. Still we remained and remain passive. But we looked deeply, collectively and independently into ourselves. Our silence was an utterance of a loud inner speech. A loud inner speech was an utterance of our silence. Speaking for myself, I've included in my lexicon of guilt the following: what I feel today, will I feel tomorrow? And those tight yellow flowers so beautiful on the wiry structures they call skeleton weed. Goat. Where we live is a place called Jamtree Gully, and we have sort of dedicated our time to trying to replant the ground and the soil and bring it back to health after it has suffered extensive abuse by land clearers. When we first arrived there, this is many years ago, there was a goat. It was missing a leg. Its leg was just hanging from a thread.
It had been caught in the fence and it had broken off. And this amazing goat had survived and was ruling, ruling the block. And we deeply admired this goat. A feral goat, they shoot them in Australia. You see a goat and they'll shoot them. So we couldn't tell anyone because they'd come around and shoot it, which we didn't want. Goat. Goat gone feral comes in where the fence is open, comes in and makes hay and nips the tree seedlings and climbs the granite and bleats through its line, through the bubble of a spirit-level eye. It tracks our progress and bleats again. Its Boer heritage is scripted in its brown head, floppy basset hound ears and wind-tunnelled horns, curved back for swiftness. Boer goats merge prosaically into the feral population to increase carcass quality, to make wild meat. Purity cult of culling made vastly more profitable. It's a narrative goat has one foot missing, just a stump where it kicks and scratches its chin, back left hobbling, counterbalanced on rocks. Clots of hair hang like extra legs off its flanks. It is a beast to those who make devil out of it, conjure it as a pan in the frolicking growth of the rural, an easer of their psyches when drink and blood flow in their mouths. To us it is goat, who deserves to live, and its wanton destruction the ranger cites as reason for shooting on sight looks laughable as new houses go up, as dozers push through the bush, as goats in their pens bred for fibre and milk and meat nibble forage down to the roots. Goat can live, and we don't know its whereabouts. It can live outside nationalist tropes and hobble, and its hobble is powerful as it mounts the outcrop and peers down the hill. Pathetic not to know that it thinks as hard as we do, that it can loathe and empathise. Goat tells me so. I am being literal. It speaks to me and I'm learning to hear it speak. It knows where to find water when there's no water to be found. It has learnt to read the land in its own lifetime and will breathe and pass its learning on and on, if it can. Goat comes down and watches us over its shoulder, shits on the wall of the rainwater tank, our lifeline, and hobbles off to where it prays, where it makes art. And it does. Because I talk between poems, we're all given 300 lines, whatever. I'm not going to read all mine. I'm going to read 3 more and leave the last one because of too much talking. It's important. That's poem too, you know. This is no stockade. There's a real mentality where we live. A lot of white supremacists, and I have been shot at twice by them. I have been run out of town because of welcoming refugees and because of standing for very left-wing views in a very right-wing place. And our house sometimes feels like it's a stockade, like we're under assault. But I refuse to accept it that it's a stockade. People, the doors are open. I removed all the fences. There are no fences. Animals can come and go. People can come and go. So I refuse to be besieged by these people, by these violent white supremacists. And I'm being literal. Our child was driven out of school by Nazis, who wore swastikas and things like that at school. So that's what you're talking about. This is Australia. That's the other side, not the tourist side. This is no stockade. This is no stockade to keep them out. This is no stockade to take the brunt. This is no stockade to hold its own. This is no stockade to flag its moment. This is no stockade to vanguard a mine. This is no stockade to placate the boss. This is no stockade to count our loss. This is no stockade to surround or rally round. This is no stockade to watch over frontiers. This is no stockade to make last stands. This is no stockade to retreat into. This is no stockade from which to rally forth. This is no stockade of ordnance or survey. This is no stockade to store your relics. And 2 more figures in the Maralinga. This is a prose poem, and maybe time-wise, maybe that should be the last one, should it? Or 2 more? Okay, we'll see. 167. Maralinga, for those of you who don't know, is the place where the British tested their atomic weapons in Australia. Indigenous people lived there, and they didn't make much of an effort to clear them away at the time.
and destroyed their lands with nuclear weapons. They exploded 5 of them at Emu Plains and Maralinga. And only in recent times have the people been able to go back because of the clear up, but the cancer rate is incredible. And the British and Australian governments do very little to rectify this. Thousands of square kilometres. Because I only fly between continents, I travel overland, which is why I'm like this, because I travel overland everywhere I go as a kind of environmental statement. So in Australia, I don't fly, I travel overland on the Indian Pacific Railway that goes across from one end of the country to the other. I've done this maybe 28 times or something, and I go very close, 40 kilometres away from Maralinga, the test zone. So I've obviously been exposed many times, as have the people who run the trains, to this poison, to the radiation that's still there. Plutonium is still spread all around the place. Maralinga. Hell is hollow. A gesture in the flat surface lipped in, the curve upturned, no same point if you keep going in the same direction, convex law coated longer than words and longer than belief. A weeping tree in flower, a minuscule tree among the saltbush and deceased, a camel skeleton hunched big-boned against the track. Spirit killer. It's a weapon they test a few times at least. Watson scything as water only here was apertured into lexical theft before and after to make the Big Bang, negate and relegate gathering tribes, a plan, atomic warfare against a people so old they brought fear to investors in peerage, shockwave propelling the train slightly faster once out of Watson, where the first flocks of birds seen since yesterday overfly warning markers, pink and grey galahs, their chest shields worn in the X-ray rooms, all nature is conflated in the atom and there's no half-life of logic to ward off their insecurities. Clear, sky, thunder. The name retains a given name, a Christian name, exposure to the energy source of God by any sectarian configuration. Mirage of treed islands run blue like a leap from the sky, blue blood shining over the expanse. Seriously, that's what you see. A spreading blue across the Axminster texture of the plain as they would envisage it, still holding the data, using it not as an end in itself down the track. That line of hills to the north, what do they hold back on the edge of the plain? The hollow bones. And I'll leave the last one, but I'll finish with Figures in the Paddock. This is about the colonisation of where I live. And the last 3 words of the poem speak, I think, of what I'm talking about. So it's about art, occupation, brutality, atrocity. Can art fit in there? I don't think so. I don't believe in aesthetics. I think it's all bullshit. I do. It's all a lie. Figures in the paddock. In their wake, the furrows, partings in long grass, burrs held darning their socks like recovered memories. Parallel to the fence, star pickets mark depth, interlock mesh, letting the light and visuals through, keeping the stock in or out like religious tolerance. Down from the top road to the creek, arms akimbo, driven against insect noise, a breeze that should be rustling up a performance. Towards the dried bed, marked by twists and shadow-skewed river gums, bark texture runs to colour like bad blood. The sky is brittle blue, foliage thin but determined, colour indefinable beyond green. They walk, and walking makes history and tracks all machinery. The paddock inclines, a ritual of gradients, ceremony, massacre, survey. And that's when all the whites got the land after their surveys. Thank you. Thank you very much. Hiermee zijn we aan het einde gekomen van dit programma. Veel dank aan Anne, Roberto en John. En aan u voor uw aanwezigheid. En ook aan de vertalers die hier volgens mij ook aanwezig zijn. Kim Andringa, Antoinette Sisto en Maarten Elzinga. Wilt u meer van deze dichters horen of lezen? Dan kunt u terecht op onze website, poetry.nl. Daar staan van alle dichters gedichten in Nederlands en Engelse vertaling. Ook is er de bundel Ik is niet één, waarin van elke dichter ook een gedicht is opgenomen in origineel en Nederlandse vertaling. En daarnaast ook essays over het thema ik en beeld uit de Poetry and Art Tour. Deze bundel is te koop bij de boekenstand van Boekhandel van Gennep, net als de bundels van de festivaldichters. Voor poëzie in de derde dimensie kunt u vanaf morgen terecht in de Rotterdamse Schouwburg.
Want daar gaat van start het virtual reality project Cape Drop Dog. En met een virtual reality bril ervaar je de teksten van dichter Tonnes Oosterhoff in de derde dimensie. En ook kunt u in dezelfde Rotterdamse Schouwburg vanaf morgen de workshops volgen van de 3D Poetry Editor. Nou, voor vanavond wens ik u nog een hele fijne avond en een heel mooi festival. Dank u wel.